Twe twifuza yuko ibyo dusohora hanze byoba byinshi gusumba ibyo twinjiza bivuye hanze, kugira ngo amafaranga y'agaciro uciye ushaka urugero rumwe n'amafaranga y'amarundi, amafaranga y'amarundi agire inguvu nyinshi gusumba, kugira ngo abantu bashobore kugura ibintu bibacirukiye. Ivyo rero, icyo tugiye kwihutira nuko amahinguriro asanzwe cane cane ahingura ibintu byo gushobora gushora hanze bari bafise ibibazo ko batagira amafaranga y'agaciro kugira ngo bashobore kuzana bimwe by'amamashini basanzwe bakoresha, kugira bashobore kuzana by'amatekinoloji mashasha agezweho, kugira bashobore gukora ibintu biri ku rugero mpuzamakungu bifise akanovera gakwiye, kandi bongere bashobore kuronka umwimbu n'umusesekara wo gushobora gushora hanze, tumaze gukuramwo ibyo dushobora twenyene guca dushobora gukoresha mu gihugu ngaha. Ivyo rero, amafaranga mpuzamakungu amaze kuboneka, turafise amaproje menshi menshi tuzi y'amahinguriro yarakeneye amafaranga y'agaciro arengeye amamiliyaridi 500 y'amarundi, ku buryo hamwe amafaranga y'agaciro yoboneka bazoca batangura kuza kugura amamashine no gushobora kugwiza umwimbu, kugira ngo ibyo dusanzwe duhingura bishobore kuja ku masoko mpuzamakungu, twakuyemwo ibyo dusanzwe, ibyo twashoboye gukoresha mu gihugu hagati. Ivyo rero bishobora bizana amafaranga y'agaciro, ndetse n'ibyo bariko baravuga biva hanze n'ibyo twe dukura n'ibyo twe dushobora gushora byinshi gusumba.